tere kõikidele lõvide tähtkujus sündinutele. Lõvid, vaatame, mida räägivad teile kaardid teie juulikuu energiate kohta. Vaatame, mida ütlevad kaardid, et milline energia oleks teie jaoks positiivne, millist teed minna, millist käitumismudelit valida. Ja vaatame just, mis on see, mis võib teid rajalt kõrvale viia, mis on negatiivne, mis hakkab teid võib-olla takistama, segama ja võib-olla isegi üldse peatab. Väga tugev on see kuu teie elus inimressurss, see tähendab seda, et väga palju on teil seotust kuidagi nagu teiste inimestega. Siin ei ole see, et ma üksi. Ääretult aktiivne kuu, väga aktiivne kuu ja väga tugev seotus teiste inimestega või sõltuvus teistest inimestest või kellestki inimesest. Et ääretult aktiivne kuu. Midagi nagu põleb teil sees, mingisugune uue alguse säde on väga tugev, mingisugune kiusatus, tahe, soov või on mingisugune valik. Aga hakkame kõike kohe lähemalt vaatama. See kaart mulle siin annab väga hea etteütluse siin praegu, et kui on nüüd negatiivne energia, siis negatiivne energia räägib sellest, kui te lähete uude või uuendustesse mingisuguste emotsioonide ajal. Sest kaardid väga tugevalt ütlevad praegu siin, et te peaksite tegutsema, jätkama olemasolevas. Selles, milles teil juba protsess käib, selles, milles te olete juba teadlik, kogenud, oskate, kas olete teinud või teete, ühesõnaga olemasolev või kogetu juba, nagu selles mõttes, et mitte uus, mitte mingil juhul. Teil on mingi väga tugev uus särts sees, et miski nagu on teid sütitanud päris korralikult ja see tuleb nüüd lähiminevikust. Kas siis juunist või maist või aprillist, et kuidas kellegil siin on. Või see tahe ja soov ja valik, mis on teid praeguseks süttima pannud, mis on teid praeguseks sütitanud, see tuleb kindlasti lähiminevikust. Aga see uue alguse energia, see on teil juulis väga tugevalt sees. Kaardid ütlevad, et see on nagu negatiivne, sellisel juhul, kui ta tugineb ja rajaneb emotsioonidel. Aga kui ta väljendub, nagu ma ütlesin, olemasolevates tegevustes või siis olemasolevate tegevuste uuendamises, värskendamises, uuenduste sisse toomises, siis on väga positiivne. Ääretult aktiivne koostöö on teil inimestega. See võib väljenduda igas mõttes, nii tegudes kui suhtluses, kui ükskõik kuidas. Aga jah, nagu ma ütlesin, kuu on hästi aktiivne. Kui teil üldse on nagu mingisugused plaanid ja te praegu nagu mõtlete, et kas siis teha või mitte teha, kui te olete olnud nagu valiku ees, siis vastus on teile ühemõtteliselt ja tegutsege. Sest paljud tegevused toovad teile ka juba tulemusi juulikuus ja te ei kahetse, et te selles olete. Te ei kahetse, et te seda teete, et tegutsete selles jätkuvalt edasi. Aga nagu ma kordan veel üle, see ei tohi põhineda mingisugustel emotsioonide impulsil. See on see, kui te, vaata, mis siin on nagu negatiivne, on see, kui te lähete mingite uute emotsioonide tuules.
vot see ei ole hea. Et just nimelt siin nagu igasugused uued algused, uuendused, mis on rajatud emotsioonidel. Kaardid väga tugevalt ütlevad olemasolevat või siis seda, mida te juba teate, olete teinud, oskate ja nii edasi, nii edasi. Näiteks, kui keegi pakub teile mingisugust projekti või sõprust või koostööd või ükskõik mida ja see tuleb just sellisel nagu südant soojaks ajava sähvatusena, et nagu ülendab teie meeli, siis te pärast nagu, kas te mõtlete ümber või kahetsete või midagi siin tuleb sellist. Et aga kui te nüüd olemasolevate partneritega, olemasolevate sõpradega ja nii edasi teete uusi lepinguid, kokkuleppeid ja nii edasi, siis siin on nagu positiivne külg. Kui on näiteks, siin ma toon teile ühe näite sellise, et oletame, et teil on hästi suur nagu, siin räägime kiusatusest praegu, et te olete juba olemasolev protsess, käimasolev protsess, et te peate juba mõnda aega mingisugust dieeti, plaan on teil kaalust alla võtta. Ja nüüd tuleb see mingisugune selline lapselik impulss või lapselik tahe või soov, et kui te teete külmkapi ukse lahti ja te näete seal seda hästi head rammusat koorejäätist või šokolaadikoogitükki, et vot siis, et ma nüüd võtaks selle, ma nüüd tahaks seda, et selline lapsik impulss tuleb peale emotsionaalsel tasemel, siis see on negatiivne. Siin kaardid ütlevad väga selgelt, et jätkake oma dieeti samas vaimus ja ärge laske sellel lapsikul, sellel emotsioonil ennast nagu häirida. See on lapsik huvi, negatiivne ja täiskasvanulik tegutsemine, see on positiivne teile. Ja see kehtib kõikide sfääride kohta teile, kõikide eluvaldkondade kohta, et te ise teate täpselt, mida see puudutab ja mille kohta see käib, et kellel see töö, kellel suhe ja nii edasi ja nii edasi. Sest tegevused on ju meil igas sfääris, eks ole. Aga jah, selline hästi aktiivne liikumise ja tegevuse aeg on see teile juulikuu. Et väga-väga aktiivne, siin on väga palju aktiivsust ja kõik on kuidagi nagu inimestega seotud või kellegi ühe inimesega. Aga ma näen siin pigem mitmeid inimesi. Siin on nagu mitmeid inimesi näha. Kui te nüüd suhtlete kellegagi, kas ühe inimesega või mitme inimesega, siis siin on teile ka soovitus, et ärge lihtsalt istuge või ärge lihtsalt seiske ja kuulake ja suhelge, vaid osalege selles vestluses. Osalege aktiivselt selles vestluses. Teie osalus peab olema selline nähtav ja vot see on nagu välja lendav asteroid. Vot selline peaks olema teie osalus. Ere, püüdlev, kiire. Et see toob teile meeletuid tulemusi. Inimesed peavad nägema teis tugevat isiksust ja sellist läbilöövat inimest. Vaja on sellist aktiivsust. Peate tundma nii, et te liigutate mägesid. Vot selline tunnetus oleks teile hea. Lükake see mehhanism endas käima, et ma liigun edasi nagu Duracell jänes, ma liigutan mägesid. See toob teile väga häid tulemusi. Te olete valmis tegudeks ja te olete valmis katkematuteks tegudeks, võiksin julgelt öelda teile. Teie tugi on ka see, et kui teil on inimressurss, te suudate väga hästi ennast tõestada, näidata. Siin samamoodi kaart räägib sellest, et ärge istuge niisama, ärge rääkige niisama, ärge kuulake niisama. Võtke appi käed, võtke appi jalad, demonstreerige, žestikuleerige, esitlege, presenteerige kas ennast või oma tegevusi. Teil õnnestub see väga hästi, väga hästi.
kellel on nagu vaja näiteks pöörduda ülemuse juurde, jah, et tahate palgatõusu, siis palun väga, olge aktiivne, tehke seda aktiivselt, ärge minge passiivselt. Ma lähen nagu laps, lähen küsin, et ma tahaks palka juurde ja kõik on ju, midagi te ei saa sellisel juhul. Et siin on nagu sellist teie seda presentatsiooni, aktiivsust, esitlust, seda kõike on vaja. Et see kõik on teile positiivne, see kõik on teile hea. Nüüd need inimesed, kellel on üldse mingisuguste ametiasutustega, mingisuguste institutsioonidega, mingisuguse bürokraatiaga tegu, siis siin on ka niimoodi, et kui teid kuskil nagu siis kontrollitakse teie dokumente või asju, olgu see siis kool või meditsiiniasutus või mingisugune muu poliitiline ettevõte, ükskõik, ütleme niimoodi, mingisugune institutsioon, kus on vaja saada teil mingisugust nõusolekut, luba. Ja kus teid kontrollitakse, kus vaadatakse teie andmeid, teie pabereid, teie dokumenti ja nii edasi, siis kaardid räägivad ühemõtteliselt, et kui te olete aktiivne, siis te ka saavutate oma tulemused. Et lihtsalt istuda ja oodata, et mulle tuuakse kandikul kõik kätte, et ma olen staar ja täht, et ma löön niisama läbi. Et eelmine kord ma läksin sellest mingisugusest sündmusest, mingisugusest testist, mingisugusest kontrollist, mingisugusest ülekuulamist, mingisugusest vaatamisest, mingisugusest konkursist. Ma läksin nii hästi läbi, sest ma olin nagu staar ja täht, mind nähti, mind kuuldi. Siis seekord ja ma jään selliseks samasuguseks passiivseks, et piisab sellest, kui ma lähen, löön ukse lahti ja ma saan kõike, mida ma tahan. Et siin nüüd sellest jääb nagu väheks. Et siin on ikkagi vaja kuidagi aktiivselt ennast väljendada, väga aktiivselt väljendamist tahavad kaardid. Üleüldse te suudate ennast väga-väga hästi tõestada, näidata ja kellel on mingisugused eksamid, võib-olla sisseastumise eksamid ja nii edasi, siis ka. Et kõik, mis on seotud testimise ja ülevaatamise, ülekuulamise ja eksamineerimise ja nii edasi, sellega see on siin nagu hästi tugev, aga ainult läbi teie aktiivsuse. Et mingisugune valik, kiusatus on teil lähiminevikust, ma ei tea, võib-olla juunist, võib-olla maist, võib-olla aprillist, et kuskilt sealt tuleb teile mingisugune väga-väga tugev kiusatustahe. See on see, et ma mingit ühte asja tahan, just nimelt seda ühte asja. Aga ta on uus. Ta on huvitav, ääretult huvitav. Või kui seda teil ei ole, siis te olete lähiminevikus saati seisnud mingisuguse valiku ees. See uus on negatiivne sellisel juhul teile. Teil on mõtted on sellised, teil on ikkagi küllaltki globaalsed mõtted, küllaltki sellised mõtted, et ma tahan ja ma saan, mind nähakse, mind kuuldakse, ma saan. Mõtted on globaalsed, siin on midagi te väga suures plaanis nagu mõtlete. Üldiselt midagi see kuu toimub ka. Küllaltki sellist tähtsat, et ei ole nagu riburada tavalisi igapäevaseid argisündmusi, siin on mingid tähtsamad tulekut, sest teil on ees ootamas reaalselt, faktiliselt, mis teie ellu tuleb. Eeldada võib, et kuskil juuli keskpaiku või kuidagi niimoodi siia sinnapoole, et siin on mingisugune seotus väga tugev. Mingisugune sõltuvusseotus, et kui te tahategi saada mingisuguseid lepinguid, mingisuguseid kokkuleppeid, mingisuguseid kontrakte, mingisuguseid, ükskõik, need võivad olla suusõnalised lepingud, kirjalikud lepingud, mingisuguseid seotusi, mingisuguseid
aheldatusi, et kui te tahate pikaks ajaks, näiteks tahate pikaaegset töölepingut või midagi ja teid testitakse, kuulatakse, vaadatakse, siis siin on tulekul. Teil on mingisugused lepingud, teil on mingisugused kokkulepped, teil on mingisugused seotused. Ütlen kohe ära, kui nad on teil tekkinud selle hetke nagu sellise emotsionaalse impulsi ajal, see, et ma tahan ja vot nui neljaks ma pean selle saama, nagu mingi kinnisideena juba tekkinud, siis siin võib teil tekkida selline ja teine variant on see, et kui teile pakutakse eksprompt midagi uut, et lüüakse teid nagu silmist natukene nagu pimedaks, pimestatakse teid, pakutakse midagi eksprompt, siis siin te pärast nagu, siin tulevad mingisugused veealused kivid välja. Ikkagi olge selles olemasolevas, tegutsege selles, mida te teate, mida te oskate, milles te olete kodus. Tegutsege selles ja vot selles olemasolevas, näiteks kui teil on olemasolevad partnerid, olemasolevad sõbrad, olemasolevad kolleegid, olemasolev suhe, siis selles edasi tegutseda ja seal sõlmida uusi kokkuleppeid, uusi lepinguid, uusi projekte ja nii edasi. Vot see on positiivne. Et näiteks, kui, no ütleme, võtame suhte teema siin, et kuna siin on suhtekaarti ka näha, et suhtes toimub mingisugune materiaalne jagamine, näiteks hierarhia kehtestamine toimub, et võt mina nüüd maksan need asjad, sina maksad see asi, need asjad ja nii edasi, toimub mingisugune nagu lepingu kokkuleppe sõlmimine. Et siin tegelikult väga nagu pikalt rääkida ei olegi mõtet, et siin lihtsalt tuleb pidada kinni ühest aspektist. Mitte mingil juhul uus emotsioonide ajel, emotsioonide impulsil, see, mis nagu silmas särama lööb, see, mis nagu südame põksuma paneb ja vot sellega seoses ei. Lihtsalt ainult olemasolev, teatud ja nii edasi, mis ma kõik teile ennem rääkisin. Aktiivsus on meeletu ja see aktiivsus olemasolevas on väga-väga positiivne, et sellesse olemasolevasse, sellesse teatud teile teatud olukorda, situatsiooni, tegevusse ja võite tuua julgelt uuendusi sisse, vot see on hea. Kohe tahaks seda kaarti kuskile nii ära peita. See kaart räägib sellest, et võt siin karika sees on emotsioonid. Kalasupp saab siit välja, teil lähevad silmad põlema. Et emotsioonid löövad lõkkele ja siin on tegu alati millegi uuega. See on täitsa negatiivne. Et sellega tahaks kohe täitsa tagurpidi keerata selle kaardi. Aga see on olemasolevad tegevused. Juriidilised asjad, nagu ma ütlesin teile, et kui teil on mingisugused juriidilised asjad ajada ja te olete nagu selline aktiivne ja kõik see, mis ma siin rääkisin, kohtuasjad, juriidilised asjad, kõik need asjad lähevad teil väga hästi, aga läbi teie aktiivsuse, läbi teie osaluse, läbi teie esitlemise ja tõestamise ja alibite esitamise ja nii edasi. Kõik see läheb väga hästi, võite loota sellele. See on nagu positiivne teie jaoks. Siin on üldse kaardid räägivad väga nagu tugevalt ikkagi mingisugusest lepingust, kus te seda ootate, kus te ootate mingit jah-sõna, kus te ootate mingit allkirja, kus te ootate mingisugust nõusolekut. See teile tuleb. Ükskõik, kus te seda ootate. See teile tuleb. Juriidilised asjad, kohtuasjad, üldiselt siin on nagu balanss, tasakaal on tulekul. Balansseerub, tasakaalus on kõik. Aga rohkem on siin juttu siiski juriidilistest asjadest, seaduslikest asjadest, bürokraatiast. Positiivne on siin, aga läbi teie tegevuste ja tõestuste. Ja siis, kui te lähete selle emotsiooni ajal,
sinna uude või uuendusse, siis ja seote mingisuguseid kahtlasi lepinguid, kokkuleppeid, siis siin on vastupidi, siin võib tulla mingisuguseid seadusega seotud ja juriidilisi ja selliseid nagu vastuolusid. Sest siin ma näen tegelikult teil kuu lõpus toimub selline, siin on näha nagu selline mentaalne halvatuse seisund sõna otseses mõttes. Siin tekib võib-olla, siin on nüüd mitmeti saab võtta, siin tekib selline nagu kinnisus, suletus ja võib tekkida hirm eksimise ees ja siis te ei tegutse. Või te tahate loobuda, kui te lähete emotsiooni ajal, millestki tahate loobuda, sest tulevad ilmsiks mingisugused veealused kivid, mida te ei teadnud, mida te ei näinud, sest te läksite emotsioonide lõa otsas. See on negatiivse variandi puhul. See on see, kui te nägemisest, kuulmisest keeldusite ja külmutasite selle reaalsuse nagu kinni, sõlmisite mingid kokkulepped, lepingud, mis teid nagu hetkel nagu sütitasid, siis siin on selline, tekib selline ümbermõtestamine ja võivad tulla mingisugused veealused kivid ja te nagu sulgute selle eest. See on nii. Aga positiivse variandi puhul, no siin on nii ehk nii on selline, siin ei ole nagu tekib mingisugune valik või võimalus. Siin ei ole valikupuudust kuskil kuu lõpus, kui te hakkate midagi valima. Siin on pigem nagu otsustamatus või mõne puhul ka hirm, et teha mingisugust esimest sammu kuskil. Et mingisugune nagu tugev sisemine konflikt tekib, et te nagu siin enam kuu lõpus te enam ei tegutse, vaid te tegutsete mitte füüsiliselt, vaid te tegutsete nagu oma sisemise konflikti kallal. Et siin toimub kuu lõpus mingisugune kahestumine. Ja emotsioonid nagu töötavad teie vastu. Vot siin on ka emotsioonid, ma võtan natuke teisest aspektist seda, et emotsioonid töötavad kuu lõpus nagu rohkem teie vastu. Sest midagi te just nagu ei tea või püüate enda sees midagi nagu selgeks mõtestada, kuulata siin oma seda intuitsiooni, sisehäält, et saada mingisugust selgust kuu lõpus, luua mingisugune loogika kuskile. Võib-olla ka, et tulevad pinnale mingisugused veealused kivid ka ja teie seotuse ja lepinguga on see seotud. Et tegelikult iseenesest siin nagu mingisugust katastroofi või seda ei ole, aga siin tekib selline tunnetus, et te hakkate nagu kuu lõpus tahtma nagu ümber mõelda seda lepingut, seotust, kokkulepet, seda aheldatust. Hakkate tahtma nagu ümber mõelda, sest siin on nagu sulgumine. Siin on nagu sulgumine, et tegelikult iseenesest aktiivsus ikkagi võib edasi käia. Aga toimub mentaalne sulgumine, sisemine selline oma emotsioonide ja tunnete kuulamine. Aga see ei ole selles võtmes, et midagi nagu põletab. Siin on pigem see vastuse otsimine enese sees. Pigem on see. Ja kuidagi on see väga tugevalt teil seotud mingisuguse lepingu kokkuleppega. Siin võib olla ka teiepoolne mingisugune, kas te nüüd täitsa kohe sulgete ennast või te mõtlete ümber. Hakkate otsima mingisuguseid muid alternatiivseid teid, lahendusi, võimalusi või ikkagi nagu loobute. Aga see on seotud mingisuguse aheldatusega, mingisuguse seotusega, mingisuguse sellisega. Et jah. Iseenesest siin midagi nagu negatiivset ei ole kuskil.
te saate kõik selle nagu, siin ei tule seda positiivset emotsiooni sellest. Ma ei tea, võib-olla tulevad pärast, kui te hakkate seda mingisuguseid dokumente, lepinguid, siin on nagu ametlikult on kohe, hakkate sõlmima, siin võivad tulla nagu selle sõlmimise hetkel või kuidagi niimoodi, siin võivad tulla mingisugused veealused kivid pinna peale ja vot siis tekib selline teil nagu see, te nagu sulgete ennast selle eest, et kuidagi nii võib siin olla. Eks siis vaatame, mida augustikuu edasi räägib. Aga praegu ma soovin teile ilusat juulikuud, hästi sooja ja palju päikest ja nautige suve. Ja kuni järgmise korrani teiega siis.